นาคม การพัฒนาเส้นทางทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศร่วมกันของประเทศสมาชิกอาเซียน และประเทศนอกภูมิภาค การเชื่อมโยงด้านกฎระเบียบ คือการเชื่อมโยงข้อตกลงระหว่างประเทศในระดับภูมิภาค การอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมระหว่างกัน ให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้น การเชื่อมโยงด้านประชาชน คือการส่งเสริมการเรียนรู้ทางสังคม ประเพณีและวัฒนธรรม เป็นการประสานและยึดรวมประชาชนไว้ด้วยกัน โดยมีข้อริเริ่มทางการศึกษา วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคม ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Tsawrpaq maqsiq tsawqcaq lof-aer naq-ir beu. Sanqma ngeur nar maqsiq khof laer byaq-ir beu. Khoernmr maqsiq laf-eu tsawr laer maqjawr le nga jer. Maqsiq laf-eu bawrtsanq saqlanq maqdov-aq nga jer. Khoernmr maqsiq beuq miqsur tsawrzaq nga jer. Maqsiq laf nar beuq miq-aq cawqzaq nga jer. Khoernmr siq laf yawqha tsawrmyanr, siq laf ngeur nar nya, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yuifnyir nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, uqle yuifnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq tirpov maqjanr le-a, smrmuiq yaernya laer tiqdmq maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiqmya-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq tsawq taf ma. Aqdui ha-anr byaerdzae-eu ghaq-anr, guiqlanq huiqma laer hawma laf. Teunav nav-aer muiqmuiq-aer, maqgan maqyaw-aer bishaq naeqlaf-eu khoerghaq lawr. Tiqkawv lof-aer jawr haw-eu ghaq lawr, maqghawq maqbyaer laer-eu khoerghaq, gaqnya laer gar tiqnan keuvlar ngae, tiqghaq dae bishaq naeqlaf-eu. Muiqmuiq shaq-eu maqngaer le coer-eu maqloq-aer, narnar shaq-eu maqshir tiqzir maqtaq ler nya-eu paq lof-aer. Aerkhawf iqnan nawr guiqlanq huiqma le ngaq-anr byaerdzae-eu binoeq binav bishaq ya-eu. Khoerngae nan nawq nae ngar byaerdzae ya-eu ngar maqngaer ler haw-a, maqmaqni guiqlanq huiqma. Maqngeur lawnmr iqnan keuvni yashaq paq lawr. Aqdui ha-anr byaerdzae-eu ghaq nae, tiqkhaeq daef-aer dzoer-eu garma, tiqnan mawrle nae dawqcawq puq lar ma laqkhaq tiq shaer, nawr guiqlanq huiqma. Aqyawf nawr guiqlanq huiqma ler ngaq-anr byaerdzae-eu bingeur binar bishaq ya-eu. Khoerngae navluf nae ngar byaerdzae ya-eu ngar maqngaer ler haw-aq, marmarni guiqlanq huiqma. Maqngeur lawnmr iqnan keuvni zaqshaq-eu paq lawr. Maqngeur lawnmr iqnan keuvni ngoerngoer zaqshaq-eu paq lawr. Aerkhawf iqnan nawr guiqlanq huiqma ler ngaq-anr byaerdzae-eu bingoer binar bishaq ya-eu. Khoerngae navluf nae ngar byaerdzae ya-eu ngar. Yawjir baq dawr maeqlar, pyur tiqbav-aer maqur, miqyaq baeshar ma laer dur khawfni, miqyaq daeqlar gar guv nya-ir, ngaq baf tser baf shar taef gar, tiqnan nan kar-aer daeqlar nga, tiq yar sharnmr beu, diqsaef lar paq nga-ir, miqyaq sheuq-eu yawdui dui nya. Yawjir baq dawr khawf daeq, dawqdae ghaq khawf daeq, tiqjeq maqjanr jawr khawfni daeq, yawdui maqaer daeq coer. Uqcif daeq, uqbya daeq, ghoerpaw marpav daeq, ngaq bae jir narkhaq jir ni maqnar haq coer lar taq. Miqyaq sheuq-eu maqngeur nya, daqnoq daq-anr sheuq taq gar dur nya. Smrmuiq dawq naeqlaf nya-ir, arcav paf naeqlaf nya-ir, tawqbae ur gar dur nya. Miqyaq sheuq-eu laeq-ir shawr, yawqghaq caer ghaq jeq beu maqpar-aer yamawr haw-a. Sharnoeq taq de, noeqtsov taq de, miqyaq sheuq nar, ngar lof-aer yashaq mae. Yawjir baq dawr khawf daeq, dawqdae ghaq khawf daeq, tiqjeq maqjanr jawr khawfni daeq, yawdui maqaer daeq coer. Uqcif daeq, uqbya daeq, ghoerpaw marpav daeq, ngaq bae jir narkhaq jir ni maqnar haq coer lar taq. Miqyaq sheuq-eu maqngeur nya, daqnoq daq-anr sheuq taq gar dur nya. Smrmuiq dawq naeqlaf nya-ir, arcav paf naeqlaf nya-ir, tawqbae ur gar dur nya. Miqyaq sheuq-eu laeq-ir shawr, yawqghaq caer ghaq jeq beu maqpar-aer yamawr haw-a. Sharnoeq taq de, noeqtsov taq de, miqyaq sheuq nar, miqyaq sheuq-eu maqngeur nya. Daqnoq daq-anr sheuq taq gar dur nya. Smrmuiq dawq naeqlaf nya-ir, arcav paf naeqlaf nya-ir, tawqbae ur gar dur nya. Miqyaq sheuq-eu laeq-ir shawr, yawqghaq caer ghaq jeq beu maqpar-aer yamawr haw-a. Sharnoeq taq de, noeqtsov taq de, miqyaq sheuq nar, ngar lof-aer yashaq mae. Arlawq noeqshaq laer mya-aer. Yawqnar byawq-eu dur-aer lawq, yiq nyiq-or, jeqhu ghawqpav car mq nar khawfni teu guiqlanq huiqle ma laer maqbyaerdzae naeqlaf-eu laer car-eu lawr, yiq nyiq-or. Bawqpav maqciq pyawr ni-euq jarngaeq aqdawq car car-eu Teu naqler-eu jeq mya laer dur arcuiv cuiv dzer nga siq aqyuif nya. Teu maqcar jir lawr aqyuif nyir pawrpav maqhaw ni-euq gar taef haw nae-euq taef sar byov khav mya laer ngaeqlar lawr jeq maqngeur-aer lawr. Aer dzoerle ngae nar khawf ni ngar jir-euq dawqcar hmq nar khawf ni ghae tiqpov maqsiq teu maqlav marlav tov gaq gar dur mya. Nymrshawq hawr-eu narhaq mar-iq siq aqyuif nya. Nymrshawq gar narhaq mar heu nar khawf ni ghawqdoer doer doer caev davlaf-eu khawf uiyoer lar-eu mir ghawqdoer lawq-ir gar dur mya-aer lawq. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae yanoeq caw yanoeq caw uiyoer lar-eu khawf anr-eu dur-aer lawq. Ngaq dur mya heu-aq laer lawr aqyuif nyir-or. Ngar nar tov maqngaeq laer lawr aqyuif nyir-or hae. Saevdav sar nar khawf ni tiqpov sar ngae oeq baf ngaq baf taef sar khawf ni teunav nav-aer ngaeqcoer nga jeq. 100 baf laer sar nmr-aq diqsaef lar nga jeq laer lawr aqyuif nyir-or. Yawqha miqyaq yawqha-anr tov lof ngaeqlar-eu teu-aq tov lof tir lar-eu teu nar khawf ni tiqpov taef maqbi dzaq jir mawf ni yawqjawr navluf yawqha dzaq-eu loqlar ngae dzaq-eu javni hawr-eu teu maqbi ymq jir ni yurtaq-eu laer aerlar-eu mae. Aqyuif nya teumirnae-euq yawqha miqyaq tov lof ngaeqlar nga laer, maqgeuf mar nawr maqgeuf mar nawr yurpar-iq nawr laer taef yurpar yurpar can nar khawf ni nymr yawqha yawqha miqyaq nae yurtaq gar sar-eu maqngeur. Yawqha miqyaq yawqha par sarlar-eu aqyawf mawrdo khawf maqpov dov nya laf hawr-eu teu yawqha haqjir yaqghaq ghae-euq maqpar anr gar par yaqler nae par ymq-eu irsanq ni par nya gar yaqler nar khawf ni naeq aqgeu tuvlaq-ir nmr aqyuif nyir-or. Teumirnae yawqha miqyaq ngaeqlar aerlar-eu teu yawqha-anr ghawqshaq gaq-eu mir-aer de aqyuif nyir-or de. Maqgaq lawnmr-aq aqjeq janr laer janr-awq nawr laer lawr aqyuif nyir-or. Nawr aqjeq byawq nya laer janr hae pyur armyav baf-anr nar nawq-eu nar yur-awq laer maqsiq lawr aqyuif nyir-awq. Nar saqsaq-ir ngae yawqha nae maqya jawr-eu beu aqyuif nyir taef. Teumirnae yawqha miqyaq ngaeq nya laer noeq-eu deuq nar khawf ni aerlawr nya heu-aq laer, yawqha miqyaq tov ngaeqlar nya laer taqnoeq de aqyuif nyir-or de. Yaqmiq aqbur teu-aq teu yawqjeq navluf yawqha yawdaef daef-eu ir kamq dav gar dur mae aqyuif nyir-aq. Aqli deuq nar khawf ni noeq-aq ngeur mae-aer khawf ni aqbur lof-aer teunav nar maqnoeq duq-eu mir-aer lawr. Yawqjeq maqnav-aer ngae iqnan uqtur tur dovle ngae pyur 100 baf-anr nar, or laer-euq mawrlir maef nya le heu-a laer yahawq maef nya yahawq tiqkeuv yeu-ir-a laer lawq hae. Yahawq khoerkeuv yeu nar pyur baf 100 baf-eu khoer ghae mya maqdzer lar-eu beu aqyuif nyir. Jirbaq maef nya laer yeu nar tiqtsaf-awq maqyeur lof-eu beu aqyuif nyir taef. Nar yaqmiq aqbur deuq yur nae noeq nar lor aqdeuf tiqtoev ya yeur-ir, naqpav paw lawr cu lo teu tiqtoev ya yeur-ir, saqpir saqdeuf yaqcir tov lof ghae yeur yawmyaq jeq kuflar nae tiqpyaq maqya daef-eu beu aqyuif nyir. Teumirnae yawdaef daef-eu ir heu-aq yawmyaq jeq yawqghaq navluf teu aqjox ghae naeq-euq jirjov purlaf maqdav ni daefnya nga laer lawr aqyuif nyir-or. Yawqha miqyaq tov ngaeqlar-eu deuq yawbymr yawnya mir-aer ngaeqlar mae-aer lawq. Tiqdeuq-aq nar yawqha maqngaeqlar ni tiqjeq maqaer ni-euq haeq mar dov-a haeq mar dov-a laer aer bifnaeq-aer mae bijir nar ardov jir maeq de haeq maqjav laer lawq. Haeq maqjav laer aer gar keuvler nar khawf ni haer caerpyur banq-anr haw-aer ngae caerpyur khawf maqjav laer jeqjaq-ir nmr aqyuif nyir-or. Teumirnae yaqmiq aqbur ngaeq-eu yawmaqmuiq-eu laer maqngeur-a lawq. Yaqyo aqli deuq-aer laqkhaq caer caer jawrdav aqyuif nyir-or. Aqyuif poq tov aer mae laer lawr aqyuif nyir-or. Nymrshawq ghaqduq-aer naqyaq deuq nae car-euq nyiq tiv ghaqduq bi narhaq-awr nae taqkawv lof jawrdav ma-aer lawq aqyuif nyir-or. Naqli tiq lav ghaqduq aqli aryo nar khawf ni teugar ngaq-anr jir-euq mirnan lawr aqyuif nyir-or. Aqkuir pyav nar tiqpov pyav nar laer arjuif pyav-eu lawq, pyav-ir par ghae pyav-ir par ghae haer aqli aryo lof ghae paq le heu-aq laer lawq aqyuif nyir-or. Ircuf danqle-awr nae-euq ircuf heu-aq yawduirma jawf-eu beu aqyuif nyir. Yawduirma jawf-eu lof-aer-euq teu taef tiqpov-aq nav nar yawqha arcuiv nav taef-aer heulof-eu khawf ni khoer yawjawf-eu ircuf khoer lawr. Yawqha mawrdo pawpav anrlar nar khawf ni ghae arjuif purlaf juif lar nya nga. Aqli nar-aq teugar cawq nae sheuq teu mawf-awr nae sheuq ghaq boftaq gar haw-euq lor-awr jeq lawr ผิวหนัง laer aer khoer lawr teugar arjuif purlaf juif-eu, arjuif purlaf juif-eu teu pyeuf-eu nga-aer lawq aqyuif nyir-a lawr mya maqngeur-a lawq. Arcuiv taef aqyuif nyir-a lawr. Teumirnae aqli irsanq ni pyeuf-eu paq ler laer nuianq irsanq ni maqbi dawq mawf nya laer aernaeq ma-aer lawr. Heugar sanqbof bof-anr laf bof-anr laf jawr mae aqyuif nyir-a. Ngar mirnan ghae uqcif tawqpaw aqyawf nae maqya ngaeqcawq nga laer aqyawf yaqmiq yaq nae nuir-awr nae ngaeqcawq ngaeqcawq jawr-aer hawmawr ma-aer lawq-a laer teunav nar maqpyeuf nga heu-aq laer haw ma-aer lawq aqyuif nyir-a. Teu uqcif tawqtaw-ir nar pevtawv ni ghaq beu lawr. Mirnan nar khawf ni maqya ni ghaq le-aer lawq. Iqnan aqyuif nyir nae tanqjoe lar-eu de aqyuif nyir-awr de iqnan nar วันที่ 1 keuvlar mae aqyuif nyir-awr วันที่ 1 ngae nan lawr. Miqcmq-eu arnan nar khawf ni iqnan nar-aq Waq aqkaq ngae nan keuvlar nga nae aqyuif aqnyir, waq aqkaq ngae nan, waq aqkaq ngae nan, wartiq tif ngae nan bala arsiq 17-anr siqle gar khof nyiq arkhof nar khawf ni 2567 khof. Aqdui aqkaq arnan mirnan nar ya tiqnan iqnan nar kuiq tiqnan keuvlar nga aqyuif aqnyir-a. Iqnan nar kuiq tiqnan keuvlar-euq bala arsiq nar khawf ni, teu yawlav siq nar khawf ni aqgeu siq-anr davler-a nymr haw-ir nae bofpar-ir ma aqyuif aqnyir-or. Arkhof nar khawf ni lanq tiq khof lawr. Ngar heugar boftaq boftaq-euq cantae daf-eu beu bala arsiq nar lawr aqyuif aqnyir-or. Teu yawlav siq nar khawf ni bala arsiq 17 nar khawf ni 900 laer anr le nga de aqyuif aqnyir-or de. Aerkhawf ni aqdui-euq paqtiqtin teu nar lawr aqyuif aqnyir-or, arnan maqkeuv lar mirnae lor, hawr aqcuiv dzeur nae lor laer tsaqler-a taef. Aerkhawf ni heugar nar khawf ni bala arsiq nae guidav naeq ma de laer aer-euq lof-eu. Iqnan nar khawf ni teugar 900 laer kur-eu siq-anr lawr, bala arsiq 17-anr anr le nga lawr. Jeqhu jaeqnanq arcuiv nanq yaf-euq khawf muiq lawr aqdui aqkaq-eu paqtiqtin khoernar maqtiqkawv de aqyuif aqnyir-or de. Teumirnae aqyuif aqnyir aqdui aqkaq yadeuq ghae ghovshaw geuf lawq aqyuif aqnyir-or. Teugar aqcawq uqyaer uqcar pav nae hawluiv dav-eu deuq nae aernaeq-eu nar lawr aqyuif aqnyir-or, iqnan nae ni shawq keuvni uqyaer yaer myaq nga jer de aqyuif aqnyir-or de. Tiqgar nav ngar jeq-ir sanqyaer nga jer aqduimaf par nuiq-anr pav nar khawf ni 100 bymr-anr 80 bymr laf laer yaer nga jer aqyuif aqnyir-or de. Tiqgar nav ircuf purlaf danqbyan gaq khawf ni par danqle nya-eu paq-aer ghae ngar siqjer yawqghaq navluf aqyawf gar aqyawf, aqyawf jawr aqyawf jov pyeuf dav nga laer cantae dav de aqyuif aqnyir-or de. Uqyaer yaer-eu aryamq mir-aer lawr. Nar iqnymr-aq uqyaer yaer le nar khawf yawduir ma yaer khav lef laer-euq tov lof ghae nya le aqyuif aqnyir. Teumirnae aqyuif aqnyir aqdui aqkaq yadeuq ghae aernaeq-eu lof-aer aqgar yaer khav nar, khoertsanr aqgeu jeq yayanr paq-aer ghae nga laer yawkhav khav cantae dav aqyuif aqnyir-a. Tiqnmr khof ghaqduq nar khawf ni jeqha meuq-eu ghae yawduir ma deuq ler-euq lof-aer, maersar meuq-eu ghae yawduir ma deuq ler-euq lof-aer nymr keuvni khawf ni aqcawq cawba-eu deuq nar maqjir-a siq de aqyuif aqnyir-or de. Teugar eqkav caw pawnae-euq cawba-eu khawf muiq, lavtaqbav pawnae cawba-eu khawf muiq, teugar laeq sanqpaq hawpav nae cawba-eu khawf muiq lawr aqyuif aqnyir-or. Dzaqdzaq dawrdawr purlaf-anr nae, miqcoeq paerdm purlaf-anr nae, hawr-eu teu irkanr purlaf hawmuiq dav naeq-eu lor laer lawr, hawr-eu teu nuima purlaf ghawqshar shaq-aer ghae-ir-euq teu bimuiq davlar garkawv lor laer maqsiq khoerlof ghae yawkhav khav hawluiv davluf mae de aqyuif aqnyir-or de. Uqshoe tserceuv hawr-eu teu TV hawpav aqcawq jagaq naeq gar hawmawr-euq teu nar khawf ni teugar maersar meuq-anr yaqmiq aqbur tiq ghaq 40 khof dzaeq-ir nga aqyuif aqnyir-a. Aqyawf-euq mrmyawq aqyawf-euq yir tiqjir yurtaq ghae laf-euq pyur hawr-eu shuir lawq ghae yawqjeq nav bu byov jir mae laer, irkanr-aer bu byov jir mae laer, tiqjeq-ir maqpar jer mae laer ngoer laer yawdui mae jeq aqyuif aqnyir-a lawr. Heu uqshoe jagaq naeq gar hawmawr-euq lawr. Nar teugar aqcawq teu hawpav cawba ler-eu deuq beu saqjaev kuqdzae ler nga lawr aqyuif aqnyir-or. Saqjaev kuqdzae nar lavbur lavsheu nar khawf ni aqbur uqshoe ngar ngoer nga laer aer teughaq-euq shuir-euq paertanr purlaf hawmawr nae yakhof-anr nae laqkhaq yawduir ma caer caer-euq ngoer khawf ngoer uir khawf uir uir-euq yayur khof nga de shuir pyur baf pawpav-aer lef nar saeq baf dzaeq nga laer tov lof-aer mir-a aqyuif aqnyir-a lawr. Teumirnae-euq teugar hawmawr-euq deuq khawf ni tae hawmawr nga ler haeq gar jav nga le laer beumawr nar khawf ni dawqtsaf bifnaeq-awr nae bibif khof naeq-eu aerkhawf ni aqcawq-euq nymr-anr bu anr taq gar lawr aqyuif aqnyir-or, danq anr-ir taq gar hawmawr-euq nga de aqyuif aqnyir-or de. Teumirnae aqyuif aqnyir aqdui aqkaq yadeuq nar teu navnav maqngeur-aq siq. Aqcawq miqcmq-eu tsawrhaq heu nar khawf ni iqnan hoq-ir dov arnan par ngeur lawr aqyuif aqnyir-or, hoq-ir dov arnan par ngeur-eu. Teumirnae barler tir aqjeq-anr nae hawmawr-eu ngar laer maqsiq-aer tov-aer nar khawf ni hoq-ir yeur-eu purlaf lor laer cuir taef-aer kawr-eu maqngeur aqyuif aqnyir-a jeq. Teu maersar meuq-anr mirnan aqcawq-euq irkanr barler tir khoerjeq heujeq-anr anrler-euq khoerpyaq-eu nymr jawr yamawr nga laer barler tir lor lor nga laer jagaq naeq nar khawf ni khoerjeq beu heujeq beu yeur-eu lawr. Hoq-ir yeur-eu teu nav lawr aqyuif aqnyir-or, yawqha guiqlanq nae ir-aq aqyuif aqnyir-a tiqdeuq-aq nav nar khawf ni nawr armyavni bafluf-ir laer ngar yawjir ma teu-aq laer baf-anr deuq-anr yawjir-euq khawf ni guiqlanq maqhuiq nar maqyaq ler aqyuif aqnyir-a. Arnar yawqha can canr yeur-ir nae-euq teu tiqtaf nyiq taf taef-aer yeur-euq khawf muiq, aqcawq anqlar gar yeur-euq khawf muiq, guiqlanq huiq nar tiqtaf nyiq taf taef-aer yeur-euq khawf ni yaler nya-a le aqyuif aqnyir nar. Smrmuiq hawr-eu yaqnyir tsawrshaq-anr khawf-iq maqtser beu lawr teugar yaler-eu teu nav lawr aqyuif aqnyir-or. Teumirnae yawqha guiqlanq ir aqyuif aqnyir-a, ngar yawqjawr nav yeur ma aqyuif aqnyir-or. Yawqjawr nav yeur ma armyan nae yeur ghae lef maqsiq mir aqyuif aqnyir-or. Teugar ya-euq teu nav khawf ni nyiq mawr nyiq mawr ya-euq arcuiv nyiq pov smq pov laer paq mae-eq. Arnar 3 mawr ya-euq teu nar khawfni 2 pov laer dzaeq-a aqyuif nyi-a lawq, 2 pov laer dzaeq-a taef teu nar khawfni teu aqcawq nae-euq yeur-euq beur khoer irsanq ni yeur-eu hawr ngaejawr nar khawfni irsanq ni yeur-eu laer-euq aqcawq teu nav nav yeur nga laer ja yeur-ir ngae-aq maqjav aqyuif nya-aer tanqpov par yeur khof-aq 3 mawr par ya ler-aq ngae pov nav-awr myanr khawf lar maeq aqyuif nya. Nar 2 mawr hawr 3 mawr ya ler-eu teu nar khawfni pyur baf khawf myav maqngeur-eu beu aqyuif nyi nar yawqha yeur-eu teu lawr aqyuif nyi-or. Yawjeq maqnav-aer ngae taef bala tiqsiq lafkhoer 2 pov dov gar heupov 3 taf yeur 4 taf yeur tiqpov yeur-euq khawfni 4 taf yeur nar 4 yar, 5 taf yeur nar 5 yar, myav ya myav ya 1 taf 1 yar nae yeur nar lawr. Haeq teumirnae yawqha nae yeur-euq khoermyav maqtser par le-a siq aqyuif nyi-or. Teumirnae aerkhawfni yaler taef-a laer bi yaler ma laer yawqha navluf tov-aer noeqnoeq laqkhaq caer-eu mir-aer yeur mawf-eu beu aer lawq nar. Iqnymr teugar ngeur 10,000 baf กระตุ้นเศรษฐกิจ laer รัฐบาล nae bifnaeq-eu teu nar lawr aqyuif nyi-or. Iqnymr nar บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ anrluf-eu deuq hawr-eu คนพิการ anrluf-eu คนพิการ laer baf jav-eu deuq jawrnav saerdar yur yur jawr-eu deuq nar khawfni tiq ghaq tiq muir ya-euq beu aqyuif nyi. Nar iqnymr nar lawr aqyuif nyi-or teugar cawq ธนาคาร ทกส irsanq ni-euq teu yawcaev yawcaev yawf taq-anr nae ATM paw laqler-eu laer lawr aqyuif nyi-or. Arnar teu mirnan nar aernaeq dzeur gar dur mya lawr tiq ghaq nar khawfni mirnan nan nae aernaeq mya. Tiq ghaq nar khawfni khoer aqyawf-euq tiq muir baf laq-ir-eu laer-euq saerdar khoerdawq-anr dzeur gaq nae saerdar maqcaev dovle miq-aer aqyawf beu lafkhoer yawpav le-anr nae ธนาคาร hawrjeq dawqcav bif-ir nga lawr yawqpaw yawq lawr bif-ir nar khoer-euq yawkaq-anr aqcawq laqler-awr nae haeq khoer ghae ya-euq teu ghae lawr aqyuif nyi-or. Cawq ธนาคาร paw ghae-euq daqnmr maqcaf-ir naeq mir-aer saqgaq mir-aer bifkhof naeq le-awq de taqyur laer tov lof ya aernaeq mae. Bifkhof-ir-euq dur-aer lawq aqyuif nyi-or. Saerdar tiq muir baf nae kawq-awr sawr-aq anr mawf-aer lawq tsawrmyanr sawr-aq cawv-ir mawf-aer lawq-eq aqyuif nyi-eq. Arnar teukawv aqduq nar khawfni nymr keuvni khawfni de aqyuif nyi-or de teugar baf ATM goq-ir teu nar tsawrhaq yawmyaq nga-aer lawq. Teumirnae teutiv aqduq nar khawfni awrlawr lawr-euq cantae dav de aqyuif nyi-or de baf pirkav pirkav pyeuf-eu deuq aqsurghaq maqya ya-eu nga. Hawr-eu teu สวัสดิการ anr gar nae maqya ya aqsurghaq nga laer yawmuir par cantae dav nar pyur teu awrlawr lawr yawqha jawrgar lar-anr mae. Aerkhawfni iqnymr yawkhav yamawr-eu teu nar khawfni pyur tiq muir baf ya-euq baqda bar nae garkawv purlaf jav-euq khawfni yawr-aer yamawr nga aqyuif nyi-a lawr. Tiqdeuq aqnav nar khawfni taef garkawv teugar dovlar-eu teu nar, smrmuiq deuq yagaq nae yaqnyi tsawrshaq deuq aqjeq maqya lar laer maqsiq lawr aqyuif nyi-or. Heu nar khawfni yagaq luf mae lawr. Arnar uqshoe ceuv ceuv hawr hawmawr-euq aqyuif nyi-or. Miqyaq ghaq nar tiq muir baf lar-anr-eu aqjeq nar, haqjir yaqghaq nar nawq-euq pyur baf lar-anr maeq lor laer aqcawq-eu nyar aqcawq-eu lar-anr jir nga le laer, naeq ser ngar nawq banci haw-a le laer lawr aqyuif nyi-or. Tov haw-aer nar maqanr lar ngaq siq laer tov lof-aer naeq nar khawfni maqanr lar-euq khoer aqcawq anrlar ngae yawqha gar aqjeq maqanr lar le laer aernaeq-euq โทรศัพท์มือถือ khoer baf nae yawf miqyaq-euq uqdmq khov ngaq jeq aqyuif nyi-a diq ngaq jeq haeq gawr nae nar khawfni daeqdzaq caedzaq garkawv dovlar nae daqnoq purlaf cav keuv-ir ghae yamawr. Nar teu taef-aer maqngeur-eu yawqha pyur yalar nar lawr aqyuif nyi-or. Tiqdeuq aqnav nar khawfni pyur baf tiq muir baf maqya nyaef taeq haw-a le laer yawduir ma ngoer khawf yamawr lawr aqyuif nyi-or. Tiqdeuq aqnav nar khawfni smrmuiq yamq bif yaq ngaq-aer nar narhaq-ir nar anrlar-euq paq le laer ngar maqhaw-ir-aq siq laer gawr ธนาคาร anr-eu paq le laer tov lof-aer naeqlaf-eu deuq khawf jawr mae jeq aqyuif nyi-a. Nar tiqdeuq aqnav nar khawfni pyur baf teugar ya-euq teu yawqha-euq suir purlaf dar-ir taq-euq tov lof ghae-eu teu lawr mrmyawq dar-ir taq-euq mrmyawq dar-ir duq-anr dar-ir taq-euq teu lafkhof lafle-euq khawf yawmyaq jawr nga jeq pyur baf teu nae ymq le ymq le-aer arnar tiqdeuq aqnav cae pyur purlaf yeur dzaq puq-ir purlaf tov-aer yeur laqkhaq yawduir ma caer nya laer lawr aqyuif nyi-or. Nar teu tiqdeuq aqnav nar khawfni or laer-euq tiq ghaq tirghaq nawr ya ngar ya haeq heugar nawr khoer myavbaf daq-anr le myavbaf daq-anr le haeq jaqbyawq dawrbyawq ma laer-euq tov lof-aer aer-euq jirbaq purlaf dawrdawr-euq dawryaef dawryaer nar khawfni daeqdzaq caedzaq garkawv khawf dovlar laer aqcawq-anr taevsar-ir sanqni-euq lavkhav nae-euq aqcawq-anr deuq ler-eu laer khawf yagaq nga-aer lawq. Aqyuif nyi aqdui aqkaqyaq nar khawfni aqjox jox pyeufdav pyeufdav jawr maqsiq-aer lawq. Aqyuif nyi-awr jov ghae nae-euq pyur tiq muir baf teu bimuiq lar-eu yeur-euq anq-eu paw bimuiq lar-eu yawdaef daef-eu ir bimuiq lar-eu laer aqcawq lar taqbav nae cawba naeq-eu lof-aer jov ghae nae-euq gardanr coeq ler garkawv ymq nya nya laer ymq de aqyuif nyi-awr de gar nae nar teu nanqyaq deuq nae car-euq tiqtiv narhaq-anr nae gar dawqcaf caf-eu gar caf-anr taq-euq bi narhaq ma de ngar maqya yurdov-aq siq uqshoe ceuv mircif hawr caf-anr lef-aq siq aqnyir ma nawr teugar paqkir-aer jawr-eu pawrluq-aer aqnyir ma nawr nae caf-anr lef-aq yawtaev sar bi gaq ma nymr-anr pandov naeq ma aqyuif nyi-a. Teu tsawrhaq yashir-euq garkawv caf-eu teumirnae aqkar nov yawmuir par narhaq de nanqyaq deuq nae car-euq heu hmq tsarghaq nar pannaeq ma aqyuif nyir-or. Noeqdovlar ghawqshaq shaq-aer nya, aqbur tir-eu aqma laer kur-eu, miqtsaq khoertav daefle-eu nar, yawzaq ngae ngaq-anr bae cu huiq lar-eu. Aqma-or, aqma-or, guiqlanq huiqma de, aqli tir-eu nawq-anr bae jaceuq ma. Aqcawq lof-aer, aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav-eu khawf, aqma-euq nuigaq nae cu huiq lar-eu. Yufle ngae noeqmawr lar-eu nya, yawqnan navluf nawq-anr noeqmawr-eu. Aqma dzawrgaq nar-or davlar ma, aqha-or lar gar dawqtawq te. Aqma-or, aqma-or, guiqlanq huiqma de, aqli tir-eu nawq-anr bae jaceuq ma. Aqcawq lof-aer, aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav-eu khawf, aqma-euq nuigaq nae cu huiq lar-eu. Yadaef le nya, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu. Daefle nar, aqma-euq bawrhanr anr nae lavsav naeqlaf-eu garkawv car-eu lmrboq ni yawduir ma narhaq muiq nya aerlawq, aqyuif nyir-a. Aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq deuq nar yawqghaq navluf aernaeq mawf mir-a aerlawq, aqdui Aqkaqyaq-anr lawr aqyuif nyir-or. Aqma nar yawduir ma huiq-eu tiq ghaq mae, aqda yawduir ma huiq tiq ghaq mae de aqyuif nyir-or de. Aqcawq yawqha nae ciqhuiq-eu yawduir ma noeqhuiq-eu jav-euq khawfni, khoernav maqtser bihuiq dzaeq-eu nar khawfni, yawqha aqma aqda aqyuif nyir-or. Teumirnae yawqha aqma aqda-anr yawmuiq janr nar yawmuiq, maqmuiq-eu janr nar khawfni maqmuiq-eu ghoflar-eu de aqyuif nyir-or de. Teumirnae yawqghaq navluf yawqha aqma aqda naeq-aer guiqlanq huiq-awr nae yir baw-awr nae yajawr nar khawfni, arhu arnan gar dzeur ghae lef-eu aqjox janr nae, aqgeu jeq-eu garkawv nae lavlaeq lavca-awr nae yadaeq dzaq yacae dzaq-eu khawfni, baqbo ghae-awr nae yawmuir par laqkhaq caer caer jawr dav lawq aqyuif nyir-or. Mirnan ghaqduq nar khawfni, wartiq 30 aqcawq lar carkav paw myawq mr-eu 60 byanlar-euq deuq nar khawfni irdov-awr nae iqnan ghaqduq nar taef maqpar mr mae aqyuif nyir-a. Iqnan wartiq tif bala arsiq 17 byanlar-euq heu nar khawfni aqcawq pi ngor paqma maqiq laer nga taef pyur lar taqbav paw ymq-eu heu ardanq baedav-eu arnanq de aqyuif nyir-or de. Teumirnae 60 khof byanlar-awr nae pyur baf pur laf ya-eu deuq khawfni, heugar dzeur ghae ya aernaeq-eu lof-aer hae iqnan nae yadav-eu teu nar khawfni, laer bala arsiq-eu siqjir ngae maqya siq ler laer maqsiq law ya nar khawfni muiq nga nae, maqya nar khawfni, tiqsiq nyiq siq smr siq lor laer maqya-euq khawfni jeqhu ghawqpav laer yawqha-anr bifnaeq-eu tiqnan larkeuv ngae jaqnan bawpav maqbif-eu khoerdeuq dawqtawvni aqcawq yawr laf-anr laer aer-a bikhof mae de aqyuif nyir-or de. Yawqghaq navluf teu lar carkav paw 60 khof mr khawf lar nae myawq mr-eu dov-ir deuq ghae laqkhaq caer caw ma-aer lawq aqyuif nyir-a. Ghawqdoer mr doer laf mae-aer lawq aqyuif nyir-or. Ghaqnaq naq mawf-eu beu yawqha ya yawqha oeqpaq oeqma naeq-aer jawr mawf-eu beu-aer lawq. Teumirnae laqkhaq caer caer-euq jawr lawq aqyuif nyir-or. Soer aernaeq-eu lof-aer dawqcaf caf gar bi narhaq dav nya de aqyuif nyir-or de. Aqnyir marnov nae caf-eu heu nar aqyawf nae caf-eu ngar yurdov ghae maqdan aerkhawfni aqyawf nae caf-eu gar ngar ya narhaq ma-aer lawq. Nyiq tiv ghaqduq ngae-anr le gar aqgeu tiv bi narhaq paq nya laer nawr cawtser nae narhaq yuf-or laer aer-eu mir-aer, arsaq saq-ir-eu tiv yawduir ma ngaeq mar taq nya-aer lawq. Teumirnae arsaq saq-ir-eu tiv bi narhaq ma de aqyuif nyir-or. Taqkawq luf narhaq dav ma-aer lawq. Hawjeq mar-aer aqyuif aqnyir aqdirmaf aqkaq yawqghaq navluf uqduq tanq ma de lawr. Hawjeq mar-aer ngar nar arsawq ghoeqzui guq laer kur-eu lawr ba paqkir aqkaq jawr lawr. Khoer ngaq zawr tuq lawr. Ngaq zawr tuq-eu shirkhav-euq gar bi larkeuv laer khoer tsafgaq-anr lef de lawr kur nae maqkur keuv jir nya mirnae lawr. Gar jawr laer-awq maqsiq jir nya mirnae aqyuif aqnyir ngaq zawr bae siqnya deuq-awq ngeur, aqyawf bawgawq tsuif yaer-awq ngeur laer lawr. Nar khoer aqyawf shir-eu gar larkeuv mawf hawni maqaer gaq nar maq larkeuv nya nga laer ngaeq-anr lef lawr gar lawr. Ngaq zawr tuq lawr boermawf boermawf kartuq laer kur mae lawr, ghoeqzui guq lawr de boermawf kartuq laer kur-eu khoerghaq shirkhav taq nga lawr nymq lawr. Nar aqyawf nymq shir nae duq laer janr taq nar khoer ba เชียงราย ตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองเชียงราย nga de. Hawjeq mar-aer หมู่บ้านสามแยกบัวแดง laer-awq kur-a jer taq paw dzer nar lawr. Nar aqkaq deuq nar บ้านห้วยน้ำริน laer-awq kur nga lawr nymq beu-eu gar bae yama bi dziqdziq-aer jav-eu บ้านรวมมิตร laer le paw dzer garma gar garma nyiq pav-aer jav mae de. Nar khoermirnae ghoer tu, wartiq nyiq ngae nan duqpanq ma jer lawr. Wartiq nyiq ngae nan duqpanq mirnae teumirnae teugar bae aqyawf mr ngae ba boermawf geufgeuf-aer can mir lawr. Boermawf tornaeq aqjeq tornaeq naeq-aer pirzaq tsovnaeq maqaer ghawqmya jeq lawr. Nargawr mur-awq lavsav haw ngeur jeq mirnae aqyawf-anr gaq-ar keuv deuq lawr. Aqyuif aqnyir deuq aqgar jawr khawfni aqnymr heugar bae wartiq nyiq ngae nan duqma jer lawr. Gar tu larkeuv lawr yawqghaq navni lof lawr de. Aqyuif aqnyir khoertaef mr-eu yawqghaq navni lof lawr. Teumirnae khoer kur nae maqkur keuv jir nga laer lawr. Aqyuif aqnyir nuima khar keuv deuq yawqghaq navni lof lar nya taef lawr. Aqdirmaf aqkaq yaq lawr. Hawjeq mar-aer kur kur laer maqkur keuv jir coer mirnae gar tu nae-euq tsaf-anr lef ma lawr de. Yawqghaq navluf uqduq tanq ma lawr guiqlanq ma. Teugar aqnyir marnov nae-euq ngaeq-anr naeq-euq teu lawr aqyuif nyir-or. Aqnyir marnov nar khawfni aqyawf aqnyir marnov laer bof-anr taqmir aqnyir marnov laer taef ya kur mae. Aqnyir arsawf lawr, aqnyir arsawf lawr aqyuif nyir-or. Teugar ngar dawqcar heu nar aqsur aq tiq ghaq nae car-euq maqsiq mir-a le laer yawduir ma narhaq muiq nya laer aqcawq yawduir ma byawq nya le dawqcar teu mq laer tov lof-euq aerlawq mae. Aqyuif nyir-a ngar pan-aer laf-euq teu aqdui aqkaq yaq tanqdzoer lar ngae lawr aqyuif nyir-or. Tanqdzoer lar laer lar ngae pan-euq dawqcar nar khawfni teugar car aqyawf ma lawr ur yuif laer ngaq-anr tov lof aernaeq laf-a le tiqnan khoer nawr lof laer ur nyir laer aqnyir arsawf nae car lawr ngaq lawr aqyuif nyir-or. Teugar ngar tanqdzoer lar ngae pan-eu dawqcar teu hmq lawr aqdui aqkaq-anr tanqdzoer lar ngae pan teu hmq yawduir ma narhaq muiq nya-aer lawr tov lof aernaeq nar yawqghaq navluf siqnya mae taef. Teumirnae aqkar ni sawq wartiq nyiq ngae nan aqyawf saflar sheuqhaq-ir ma jeq teugar cafkeuv naeq-eu teu nar khawfni aqyuif nyir yawqha-euq cawbaw ma har siqnya-eu deuq yalanr dae yawf naeq-aer-euq teu yasiq nya-eu deuq yawqghaq navluf nuima keuv-eu deuq bi lar keuv-eu laer cafkeuv naeq ma jeq nymr maqcaf naeq laf. Maqcaf gaq naeq nar khawfni tiqnan yagaq nar khoer laer maqgaq-ir laer gaq lawnmr-aq le ma le laer maqsiq tov lof aer-euq khawfni tae. Maqya aer paq lawr, cafkeuv nar yawqghaq navluf lar ma laer noeq nar khawfni tae, yalar keuv paq cafkeuv-eu teu ghae yawduir maqar muiq nya-aer lawr aqyuif aqnyir-aq. Nawnyaf deuq nae cargar tiqtiv laer par narhaq byawq dav ma aqyuif aqnyir-or. Teu gaq-eu garkawv nar, aqgar javlar le laer-euq tov lof boftaq nga tae, aqgar jawr le laer lawr aqnyir น้องพลอย laer kur-aq nae cargar narhaq byawq dav ma aqyuif aqnyir-aq. Tiqghaq taef-aer maqpar jawrmawf mir-a jeq, cawqcawq nae jawrmawf nya jeq de, aqyuif aqnyir-or de. Aerlef nar, tsawrhaqzaq heu nav lawr, aqyuif aqnyir-or, tiqdeuq-aq nav nav lawr, aqyuif aqnyir-or, iqnymr mawf-awr bawmaf ghae-euq yawduir ma aernaeq luf nga tae, iqnymr nav lawr, aqyuif aqnyir-or, teu yaqmiq aqbur khawf muiq, yayur aqli khawf muiq lawr. Yawqha sanqbof jawrtsov jawrjir myawq mr javlar laer ghae nar khawfni, yawqha taef taef-aer jawrmawf-eu tsawrhaq laer jawr nga jeq, aqyuif aqnyir-a lawr. Yawqha taef taef-aer jawrmawf, aqcawq naeq-aer jawr nar yawbanq yawlanr ghae gar iqdur, naqbawq bawq gar iqdur ciqcurni yawqha taef taef-aer jawrmawf nga jeq. Nar, muiqteuq par jav mir-aer lawr, aqyuif aqnyir-or, tsawrhaqzaq naeq-aer ngaeqcawq khawf maqloq. Aqmyan muiqteuq nae ngaeqcawq ngaeqcawq khof jawr, haw haw khof jawr laer ghae mir-aer, tsawrhaqzaq tiqdeuq-aq nar, nargawr tiq hmq lof-aer-euq sawr pyeuf nya nga jeq. Yawqha taef taef-aer jawrmawf-eu laer aer-eu teu lawr, aqyuif aqnyir-or, yawqha taef taef-aer jawr nar gar jawr khawfni laqkhaq caer, aqcawq naeq-aer yawbanq lanr maqjawr mawf-eu ghae jeq de, aqyuif aqnyir-or de. Teumirnae, Iqnymr nar ngar dzaeq lawr aqyuif nymr yawqha mawrdo khawfni maqpov lof nya ngar dzaqdzaq dawrdawr yawpoeq ngar aqgeu jeq khawfni laer tov noeqnoeq jawr-eu deuq-aq yawqha nae pov-euq pyur teu aqcawq ngar dzaeq maqbi dzaqlar maqbi ymqlar laer-euq maqsiq-aer tov noeq khawf jawr laer lawr aqyuif nymr yaqmir aqbur khawf nya yaqyo li khawf nya aqnymr nar lawr nar tiqdeuq navnav khawfni aqbur maqanr nar aqli bifnaeq, aqli maqanr nar aqbur bifnaeq laer khawf jawr tsawrhaq yaq ghawqmya jeq jawr-eu nga nae aqyuif nyir aerkhawfni aer dzoerlef nar khawfni iqnymr-aq yawqha taef taef khoer jawr-eu yawmyaq jawrlar nga jeq de aqyuif nyir de nar yanr purlaf sar-eu khawf sar mya-eu lor tiqdeuq nav jawrjawr nar yanr purlaf maqsar mawf-eu lor laer lawr teumirnae aqduimaf taq-iq meuq khawf meuq lawr tsawrhaq yaq daeflanq le-eu heu nar khawfni yaqguq bawqmaf yanr purlaf sarsar tsawrhaq yaq daeflanq le-eu heu nar khawfni gaqkale nga jeq aqyuif nya heu nar juqhu juqhu nar khawfni yawmyaq khof heu nar juqhu awpav nar aqduimaf taq-iq mirkhanq tsawrhaq heu ghae-euq iqnymr nar khoermyav lam heu myav lam laer jawr-anr tser keuvni gaqkale nya nga jeq aqyuif nya iqnymr daefyaq deuq heu nymr juqhu bawmyaq bawmyaq-aer khoerlof-euq daef ghae laf-awr nae yawqha yir yawqha jir nae shirbyov jir nav lawr aqyuif nyir-awr aerkhawfni nuisawr paeq garkawv nar yawqha maqjawr keuv nya mir aqjox pyeuf daf-eu nawr-aq maqsiq nga aer lawr teumirnae aqcawq nymr nar tsawrmawq bawqmaf-anr ngaeqghae dan teq garkawv khawfni yawduir ma hawmuiq dav de aqyuif nyir-awr de nar yaq nanq daefle-eu nar hawluiv dav-euq khawfni myavkhof myavkhof khawvlar-eu laer pyur baf bifnaeq-eu lawr aqyuif nyir-awr teumirnae heukawv ghaqduq nar khawfni yawqha aqjox noeq-eu khawfni yawqha harya-eu jeq-aer jawrdav-euq khawfni yanr maqbanq beu aer lawr teumirnae tiqdeuq-aq nar aqma aqda nar ngaq-euq yaq heu-aq aqli khawf muiq aqbur khawf muiq yanr sar der lar maeq ler armyan yur ghae maqsiq-a le heu-aq laer oeqpaq oeqma khawfni oeqpaq oeqma khawfni teu bijawr le mawf mir-a laer lawr aqyuif nyir-awr ngar nar khawfni mirnan nan teugar dzeur ghae le-eu วันเสาร์ อาทิตย์ nar ngaq-euq ardov-euq yaq-euq yaq sheuqlef nae-euq nyiq ghaq smr ghaq sheuq-euq taq-eu bijawr yawr byawq gar dur nya. Haeq ser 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 laer lawr ngaq nae-euq yawzaq-anr ngaq nae cu huiq laf-euq aqbur tiq ghaq kmr te meuq-eu jawr nar ngaq bur irkanr ghoflar nae par jawr-a. Haeq kawrma-aer-euq yaqnan ciq nae nae ghae-eu aqma bi haw laer aernaeq nya ngaq bur nar lawr ngaq nae cu laf-eu khoerghaq-anr lawr kmr te meuq paw jawrgar ngaeqcawq lawr. Tov nar khawfni paraer nar khawfni haqjir-aq maqbaw khawfni yaq jawr nya nga le nymr-a laer jawrmawf nar laer haeq maqsiq-aer-euq tov lof paraer nya siq le aqyuif nyir teumirnae haqjir-aq maqbaw-eu khawfni yaq jawr nya-eu laer aer taq yawqha pyur jav nar ni sawr paeq ghaqduq lawr aqyuif nyir-eu nymr-euq nan yaqdeuq nar noeq-eu teu nar yaq maqjawr-eu khawfni mawq-awr, yawqha haqjir yaq maqjawr miqyaq maqjawr-eu khawfni lawr aqyuif nyir-eu mawq-awr hawpav nae-euq cawba nae yaq bijawr le nya-eu laer maqsiq-aer tov lof ghae-eu khawf jav-eu mir-aer lawr aqyuif nyir-eu nymr-euq yaq teu-aq tiqdeuq ghaq nar yanr maqsar mawf nga le aqyuif nyir. Nar yaq bijawr le mawf nar khawfni pyur yurtaq nae ni sawr paeq mawq-awr nae bijawr maqngeur-eu laer paraer nya nga siq aqyuif nyir-a lawr teumirnae aqjox pyeufdav-euq khawfni nawr yanr sar-awq le laer yanr sar-awq le laer yawjawr nav taq aernaeq lawq aqyuif nyir-eu yawqha yaq yawqha oeqpaq oeqma nymr irkanr ghoflar nar tov paraer naeqlaf-a siq heu-a laer irkanr maqghoflar ni-euq teu naqgaq hawpav-awq maqngaeq cawq mawf ni tiq ghaq bi kar-ir nmr lawq aqyuif nyir-eu khoerlof ghae garkawv heu nar khawfni aqyawf ngae yir aqyawf baw-eu mir-aer lawr aqyuif nyir-eu iqnymr-aq ser yawqha nae-euq yawqha nae bijawr le-euq yaq khawfni yaq sanqbof jawr lor pyur pov pyur purlaf pov myawq mr-eu ghawqdoer doer-eu tiqjawr maqya nav aqyuif nyir-a. Yaq yawmyaq jawr nae sanqbof purlaf bijawr-eu deuq ghae lawr aqyuif nyir-eu aerkhawfni aqcawq par purlaf bijawr nae bijawr nae bijawr nar khawfni yawqha paw khawfni dzaq-eu dawr-eu lor jawrduq dzaqduq lor laer yaerlar laer khawf baw beu aerkhawfni yawmyaq ghaq dzaqgar dawrgar nae yawqha yabif lawr hawqpar purlaf jawr-eu khawf car-eu car-eu jawr laer ghae-eu teughaq uqduq yakawf ghawqdoer duir yadoe aqyuif nyir-a aerkhawfni yawqha-euq yaq sanqbof bijawr mawf-eu mir-aer yawmuiq par bidaef daf mawf-eu lawr nae car-euq lawr gaq-euq mawf-eu garkawv carkeuv-eu lawr nymr nar khawfni aqnyir siqlav nae car-euq nar khawfni aqbur yawmuiq laer car-eu heu tiv daqkawv lof narhaq byawq daf ma aqyuif nyir-a. Nawmaf yawqlar yanmr ghaq-or, nawq saeqbaq yar yawqlar miqmuiq ghaq-or, maqnaeq khofmuiq maqdawr cawkawr dawr nga nawq, daqnaeq siqcoer maqcawq miqmuiq dzaq-eu nga. Daefbaq-eu jeq hawngae aqgeu sawq muiq lof-aer nga. Nawq ghanq hawngae ya noeq lof-aer, tseryaq dzaqgaq myavlanr maqjuir, tsermawr dzaqgaq nyoq-ir maqpaf ma. Nawqyaq dzaqgaq myavlawr duq nya nga. Nawq mawr dzaqgaq tser nyoq paqlar ma. Jeqkhanq maqngeur parya nya lawr mya. Mqtav sanqdzae maqngeur paqgaq nya par nya. Maeqtsoeq navtsoeq maerjir narjav gha-or. Nawq baqyo lar yarnmr gaq-or, nawq saef parya yolar miqmuiq gaq-or, maqnaeq khofmuiq maqdawr tsawrkawr dawr nga nawq, daqnaeq siqcoer maqtsawq miqmuiq dzaq-eu nga. Naeqbaq uqcif hawngae aqgeu sawq muiq lof-aer nga. Nawq ghanq hawngae ya uvkaq shuif lof-aer, tseryaq dzaqgaq myavlanr maqjuir, tsermawr dzaqgaq nyoq-ir maqpaf ma. Nawqyaq dzaqgaq myavlawr duq nya nga. Nawq mawr dzaqgaq tser nyoq paqlar ma. Jeqkhanq maqngeur parya nya lawr mya. Mqtav sanqdzae maqngeur paqgaq nya par nya. Maeqtsoeq navtsoeq maerjir narjav gha-or. Maeqtsoeq navtsoeq maerjir narjav gha-or. Maeqtsov navtsov maerjir narjav-awr laer yawduima tsaqle nga laer tsaq ghae ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq aqyuif nyir-eu yawduima narhaq muiq nya. Aqnyir yurtar tsaq-iq teu awqpav bof-anr lef-eu ghae huirbaq byanqkaeq pav jawr nae narhaq luf ma laer bof lef nga tae yawmyav ghaq bof lef nga aqyuif nyir-or nar aqnyir burlm maqyeuq ma teugar khoer narmri jawr maqjeq tae. Aryuif tiqpov hawmawr mawfnya ler laer tov bof-anr lef nga-aer lawq. Guiqlanq huiq nar tiqpov yamawr taef-a nar aqnyir bawqmaf tser maqmeuq-eu oe nar gar dawqdae gha lar de aqyuif nyir-awr de. Aqsurghaq gha mawr mawf nar tiqnui khof lafkhoer gha mawr le-awq aqyuif nyir-or. Bala arsiq ghoeq siq-anr heu nar keuvlar-eu heugar dzeur ghae lef khoer siq-anr lawr nar keuvlar-eu naqyaf khof nar khawfni ngar jir 60 byanlar-eu mir-aer ghaqnaq naq-eu aryamq keuvlar mae aqyuif nyir-a. Yawqghaq navluf ghaq bif ma yawqghaq navluf guiqlanq huiq le ma-aer lawq. Teugar aqkaq-euq dawq ngaeqlar ghaq bifnaeq lef-eu lawr aqyuif nyir-awq deuq aqkaqyaq narhaq luf mae laer durdur-aer maqya narhaq doe-euq deuq nar khawfni uqshoe dawqcav caf-eu aqnyir marnmr nae caf-eu teu khawf muiq lawr tiq ghaq tirghaq jaqnan pav narhaq khof nya mae de aqjox narhaq khof laer ngeur nar deuq aqkaq-euq dawq dov iqnan war tiqtif Bala arsiq 17 arkhof nyiq par ngaq yar taf 67 laer bof-anr taq-eu teugar le-anr nae narhaq nya mae aqyuif nyir-or nar gawr nae nar khawfni 60 laer ghae naeq lawq aqyuif nyir-or yawqghaq navluf ya narhaq keuv paq-aer lawr aqyuif nyir-or gar nae nar aryamq arcuiv cuiv dzer lar-euq lawr. Aqcan deurleu nae haer lef-a tae dawq heu tiv ghaqduq nar khawfni aryuif aqbur tsawrmyanr maqbof-anr taq-aer lawq. Aqnyir caeq gar tafkawv lo narhaq daqma aqyuif nyir-or navli 3 navti hawr-eu 3 navti arcuiv cuiv dzaeq taef aqyuif nyir-a. Nar aryamq dzer lar nar khawfni teugar deuq mqtiq gar laer narhaq daqma aqyuif nyir-or. cawq-ir-awq laer. Aqma maqzaeq miq-anr taqngeur miq-or nawr. Aqma maqaer miq-anr taqyaq lawr-aer miqghaq-or. Aqma maqzaeq miq-anr ngeur nar, aqcawq aqma arngeur kurlar le miq-or. Aqma maqaer miq-anr aryaq yaq lawr nar, nuipaw aqcawq aqma tsawryaq kurlar nmr-a. Aqma lafghaq tseq nyiq ghaq-aer jav-eu le miq-or, tiq ghaq nawq-anr maqtaev-a miq-or. Aqda dacuiv 12 cuiv-aer jav ngae, tiq cuiv nawq-anr maqjuif ma. Lafmiq yaqbur-or, huiqler lafghaq uqduq bidzur-aq-eu ler miq-or nawr-aq, manrle lar noeq uqduq ciqyawf naeq-eu ler lafmiq yaqbur tiq ghaq-or. Lafmiq uqbaw smrsar ghaq-eu ler miq-aq, lafmiq uqbaw smrsar ngeur-awr, aqma marlawq hawq mr ban-anr tser-eu aqbur ler. Lafyo uqbaw smrmuiq davlawq jeq shaqdanq-anr coer-eu aqli ler. Lafmiq uqbaw smrsar aqma marlawq mr ban-anr tser nmr ma. Tser maqkar karya shaq-awr, cirguq karya shaq-awr, daema lawqbuq dalae zawqnanq tseuv-eu aqbur ler miq-or. Maqdeu deur leu dawq-awr, kuqbanq deu leu dawq-awr, lawrkhmq aqkar circaer pov-eu aqbur ler. Zaqyo uqbaw smrmuiq davlawq jeq shaqdanq-anr coer nmr ma. Tser khmq maer jir beu shaqghaq danq-anr tser-eu zaqyo ler. Zaqyo aqli tiq ghaq-or, zaqmir yawjaq ghaq-euq mar, aqcawq gharduq miq-or. Zaqyo yawdeuq aqda guiqlanq ghaq-euq laer, aqcawq sanqpaq dawqdaq gar javlawr-aer zaqyo. และเครือข่าย รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์ รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับไอวรินทร์ อนันทเมธค่ะ คณะรัฐมนตรีเตรียมพิจารณาปรับเกณฑ์จ่ายเงินเยียวยาแก่ผู้ประสบอุทกภัย อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ เนี่ย ผมไปเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวมา ผมเจอเรื่องที่ไม่ดีมากๆ เรื่องที่อยากให้หลายคนช่วยกัน ทำให้หมดไปจากบ้านเรา เรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบ เรามาปลูกฝังค่านิยมอันสุจริต ไม่โกง ไม่รับสินบน รู้จักหน้าที่ตัวเอง มีวินัย เคารพกติกา มาร่วมต่อต้านการทุจริต เสริมพลังให้คนไทยไม่โกง ได้ ดินถล่ม ภัยพิบัติในช่วงหน้าฝน โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัย มักส่งสัญญาณความผิดปกติทางธรรมชาติ สังเกตพบสัญญาณจากฝนที่ตกหนักนานกว่า 6 ชั่วโมง ระดับน้ำในแม่น้ำลำห้วยสูงขึ้นเร็ว และดินอยู่ในสภาพชุ่มน้ำผิดปกติ น้ำเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับสีดินภูเขา ได้ยินเสียงการไหลของโคลน ให้รีบอพยพอยู่ห่างจากลำน้ำให้มากที่สุด และโทรขอความช่วยเหลือ สายด่วนนิรภัย 1784 สูงวัยแต่ไฟยังเหลือ ทางเลือกชีวิตหลังเกษียณ ภาครัฐให้สิทธิ์ในการฝึกอาชีพที่ศูนย์ฝึกอาชีพทั่วประเทศ ทั้งสายทำอาหาร สายฝีมือ และอื่นๆ อีกมากมาย ช่องทางจัดหางานเพื่อคนสูงวัย สามารถไปได้ที่สำนักงานจัดหางานใกล้บ้าน ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ smartjob.doe.go.th หรือสายด่วน 1506 อัตราผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 45 บาทต่อชั่วโมง ทำงานไม่เกิน 7 ชั่วโมงต่อวัน และไม่เกิน 6 วันต่อสัปดาห์ เกษียณแต่ยังมีไฟก็ทำงานได้ กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสภากาชาดไทย เชิญชวนบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม บริจาคได้ที่อาคารปฏิบัติการหลังใหม่ ถนนวิภาวดีรังสิต สภากาชาดไทย และสำนักงานเหล่ากาชาดทุกจังหวัด หรือโอนเข้าบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่ 045-3-04637-0 โทร 092 246 9633 ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม เสนอปรับเกณฑ์จ่ายเงินเยียวยาแก่ผู้ประสบอุทกภัยและดินโคลนถล่ม ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาวันนี้ นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล มีวาระเข้าสู่การพิจารณาอาทิ ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม หรือ สปช. เสนอปรับเกณฑ์เยียวยาแก่ผู้ประสบอุทกภัยและดินโคลนถล่ม เพื่อรองรับความเสียหายที่เพิ่มขึ้นจากสถานการณ์อุทกภัยที่รุนแรง โดยในส่วนงบประมาณที่ต้องใช้เพิ่มขึ้น จะขออนุมัติงบประมาณจากงบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นเร่งด่วน พ.ศ. 2568 เนื่องจากเข้าสู่ปีงบประมาณใหม่แล้ว ขณะที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เสนอกรอบและงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจประจำปีงบประมาณ 2568 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขออนุมัติขยายระยะเวลาและขยายกรอบวงเงินโครงการคลองระบายน้ำหลักบางบาน บางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กระทรวงมหาดไทยเสนอร่างบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือในโครงการภายใต้กองทุนพิเศษแม่โขงล้านช้าง ประจำปี พ.ศ. 2566 ระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นอกจากนี้ยังต้องติดตามประเด็นการแต่งตั้งข้าราชการการเมือง ภายหลังจากรัฐบาลได้ส่งให้หน่วยงานต่างๆ ตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มข้น รวมถึงการแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวงสำคัญๆ โดยเฉพาะข้าราชการระดับสูงที่ค้างการพิจารณามาจากช่วงปีงบประมาณ 2567 จนถึงช่วงรอยต่อปีงบประมาณ 2568 ผลิตนาถ ขวัญแสนสุข รายงาน กระทรวงพาณิชย์พร้อมเข้มงวดตรวจสอบราคาสินค้าที่จำหน่ายในพื้นที่ที่เกิดอุทกภัย ป้องกันไม่ให้เอาเปรียบประชาชนที่กำลังเดือดร้อน นายวิทยากร มณีเนตร โฆษกกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า กระทรวงพาณิชย์จะนำสินค้าจำเป็นและสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูก มาจำหน่ายให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด และควบคุมราคาสินค้าเกษตรไม่ให้ปรับขึ้นราคา เพื่อไม่ซ้ำเติมและเอาเปรียบประชาชนที่กำลังเดือดร้อน โดยเฉพาะรถตักดินที่ต้องใช้บริการเยอะ เนื่องจากดินโคลนที่ถล่มและน้ำพัดเข้ามา จำเป็นต้องควบคุมราคาค่าบริการดังกล่าว รวมถึงการออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยา และจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ ช่วยเหลือประชาชนทั้งอุปกรณ์ทำความสะอาดหลังน้ำลด อุปกรณ์ทำความสะอาดพื้น โดยให้กรมการค้าภายในเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้เข้าไปช่วยเหลือ พร้อมให้พาณิชย์จังหวัดเข้าตรวจสอบราคาสินค้าในพื้นที่เกิดอุทกภัยด้วย หากมีการปฏิเสธการจำหน่าย หรือฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายทันที โฆษกกระทรวงพาณิชย์ยังกล่าวถึงการจัดงานพาณิชย์จัดให้ ลดราคาเทศกาลกินเจ อิ่มบุญราคาประหยัด ช่วงเทศกาลกินเจประจำปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 11 ตุลาคมนี้ โดยนำสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลกินเจมาจำหน่ายให้กับประชาชน เพื่อลดรายจ่าย และสามารถเข้าร่วมเทศกาลทำบุญในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป พร้อมเปิดจุดจำหน่ายผักเป็นทางเลือก 20 จังหวัด ปิยาพันธ์ ยางเทียน รายงาน เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล เตรียมพร้อมรับฝนที่จะตกในช่วงนี้ถึง 2 ตุลาคม 2567 ยืนยัน โครงสร้างเขื่อนมีความมั่นคงแข็งแรง ยังสามารถรับน้ำเกินความจุได้ นายเฉลิมเกียรติ อินทกนก ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งะสมบูรณ์ชล เปิดเผย